Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa bóinain asó, beggúnoré hás gorí mottor fottú cúkuriya gorá zar. Ehón ziyán news tulá giyé ré, yián Reuters news e gotá hailla publish goijjé, publish goijjé dé zibá niki Rohingyar militant group mani Rohingyar Bormar extremist zalem ókkolor hélaf or mazé de asé, laçí cúça loi thíyaiyé dé Rohingyar zibá niki tonzim asé, hókkol tonzim, Rohingyar self defense gorédde, Rohingyar right of self determination ore aníbolla, Rohingyar right ore aníbolla bóli ze kucíc gorédde tonzim asé, íbar torfóttu condemn goijjé zedún niki refugee camp or mazé violence ór, ar de asé Bangladecor refugee camp or mazé zedún niki maramari, haçahaçi, dóradóri ór, iín loiyóre Rohingyar tonzim loi bazá nai bóliyóre, ar de asé zedún niki social media mazé de asé zedún niki hórafi ókkol gorér, ekzonore ekzone elzam ókkol lagar, ar de asé ziín niki iínoró de asé Rohingyar hókkor zibá jamaat asé, íba de asé bazá nai dé yián de asé, tarár honó de asé member no dé yián tará de asé clear goijjé. ARSA r torfóttu de asé one clear goijjé dé, Rohingya militant condemns violence in refugee camps amidst report of killing. Rohingya refugee camp or mazé ze manúic mari félar, kotol gorí félar, dórai di félar, haçi di félar, iínoré de asé tará condemn goijjé, yián de asé yián hóraf ham, endilla ham no gorá foribó, en hoiyóre tarár torfóttu condemn goijjé en hoddé. Rohingya militant group or torfóttu de asé one aros goijjé dé tarár follower ore, taráre, lekin ARSA re support goré dé manúic ze tará asé, tarár hañsé de asé one request goijjé dé, message diyóre, hoddé tuáñra ziín niki maramari, haçahaçi ór, iín de asé hóraf ham, iín de asé ói no fari fán, tuáñra de asé iínottú basi táka foribó, iín de asé ói no fare fán gorá foribó, ar iínor mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoddé ítara honó bazá nai, involve nai, iín tarár aró de asé iínoré condemn goríyoré de asé yián clear goijjé dé. Ítarar torfóttu hás gorí Rohingya refugee ókkoloré de asé one ó aros goijjé dé ki, hóraf hamor mazé honó bazá no tákibolla bóli, kiyólla iín de asé tará hókolla lore, tarár ham no, iín hoiyé. Toi ARSA Alekinor de asé leader torfóttu one de asé hoi diyé dé ki bóli hoilé, ziín niki Bangladecor mazé Rohingya refugee ókkoloré dóri loi zai bon gorí era, mari féla, iín niki ór, iín de asé hóraf ham, iín honó bála maincé gorí no fare. Ei jiníc iín de asé zoldi bon ówa onsa, iín de asé iínoré condemn gorá zar, iínor Bangladecor kessú media de asé one ore report ore goijjíl, iín de asé ARSA loiyóre bazá asé bóli hoiyóre, yiánoré ítara de asé deny goijjé, yiánoré ítara añára iín loi honó involve nai bóli yián hoiyóre hoiyé yián hoór. Etolla hórafi ham báiyain murubbi ókkol, hórafi hamottú basa táka foribó, basi táka foribó, íba zibá óibo. Rohingya óiye dé óile Rohingya crime gorí no fare, Rohingya honó hóraf ham gorí no fare, Rohingya honó zulum gorí no fare. Rohingya hoddé iín de asé innocent, ítara de asé peaceful fosón goré dé koum. Rohingya hóraf hamor mazé honó halotor mazé bazá táki no faribó. Etolla Rohingya koumoré aros gorá zar, añárar torfóttu barbar gorí aros gorá zar, onora honó ekkán crime, zulum, iínottú basi táka foribó. Añára peaceful cánti fosón gorí dé koum. Añára hóraf ham loiyóre keéngorí bazá tákiyum? Añárar koumor image ore hóraf goríbolla bóli honó propaganda goré ókkol ziín asé, taráre honó halotor mazé zaga di no faribá. Ziín hóraf manúic asé, iín hóraf tákibo, iínoré honó endilla hóraf ham iín de asé goríbolla taráre rasta di no faribá. News yián Bangladecóttu. Bormar mazé de asé Rohingya refugee ókkol repatriation gorá, yián de asé dinottú dine kothin ói zargói, ar de asé yián lamba ói zargói, ar yiánor honó date sára, ya sára endilla ói zargói, yiánor de asé añára feel ar óir en hoddé. Kiyólla bóli hoilé, ehón de asé Bormar bútore hodin conflict mani Arakan Army edde Mogor zibá asé íba loi edde de asé Bormar military ókkol loiyóre maramari soler, iínor zoriya aró de asé fissá zargói en hoór. Toi UN or agency ókkol edde Bangladecor government e de asé Rohingyar zibá niki project loiyé, Rohingya refugee ókkolólla Bangladecót, íba de asé medium size or loiyé ítara. Ítara hoiyé dé ki Rohingya refugee re bosór, der bosóror bútore taráre repatriation gorí añára decót foóñsai faijjum en tháriyoré tará de asé íba medium size or, tará duniyaittú sáajjo magité ar de asé eçe ziín niki ham horos ókkol refugee camp ot íba medium size or goijjé íba, íba long term taráre eçe raká foribó endilla no goré. Íba de asé medium size or goijjíl. Te ehón zettór mazé de asé, tokoriban 18 mac furai giyé, 19 mac furai giyé, der bosór ói giyé, 2 bosór hañsar. E time ot de Rohingya refugee ókkol de asé repatriation gorí nizai no farer. Te ehón tará hoódde ki Rohingya refugee ókkolor fuaindóre de asé elóm di no farir. Ítarare añára de asé hom time or gura fuain suain tura mura fori fare de duror bebosta. Tobe ar de asé añára honó hái no gorí. Ehón yíanottú yó Rohingya refugee ókkol de asé mairúm ói roiyé. Ar NGO ókkolor ziín niki foicá hori tará de asé sáajjo ókkol medium size or tará de asé iya goijjíl de. Te ehón yíano endilla ói roiyé. Te yián mazé yó de asé difficult or. Kiyólla Bangladece yó medium size or tarare proposal dil de NGO ókkolore. Hoilde ki bosór der bosóror bútore beggún de asé céc gorí faribo. Toi ítara ham horos goijjé refugee camp ot endilla goijjé de. Te ehón ítara November or mazé de asé, last November or mazé tara de asé 2600 foijjonto manúic de asé dibolla processing goijjíl. Te íba gorí no fare. Te tara one by one failure or. Bormar bútore dhoilla bodhoilla crisis ókkol or. Biya gorer. Yiánottú Bangladece la buli ore refugee ókkol di no farer. Ehón Rohingya refugee ókkol de asé kessú camp or bútore asé de tarare kessú ham horos dir. Rohingya refugee r fuain ókkol. Te ehón Bangladecor manúic ókkol, public ókkol de asé, elakai manúic ókkol jobless, mane ham sára, tarare no dir, Rohingyar bútoror turamura elóm foijjé de endilla fuain inore ham horos dir. Ei endilla de asé hodin jinis loiyore de asé Rohingya crisis hodin yián beci ehón de asé beci dhor crisis boni roiye, yiánore kengori hótom gorí faribo. Yiánore hótom goríbolla joldittú joldi ziba Bangladecor Refugee Relief and Repatriation Commission asé, zibar nam Abul Kalam Azad, íba de asé, yián de asé news or mazé de asé hotá yián hoiyé en hoddúa. Hámaka, toi jinis ókkol endilla zettór mazé óiye yer, toi tarare de asé, ítarare turamura de asé elóm foribar chance dir, tara zodi ham horos sára dóile gorí fare fán. Lekin ehón Bangladeci ókkol jobless ói boriye. Bangladeci ókkol tarar hálot bigera, manúic ata hañsor maincóttu de asé ham lagibo. Toi añára NGO ókkolore baáror manúic loito no di kiyólla, NGO ókkolore medium size or ziba añára proposal di híbar mazé baáror yián ókkol bec loito no di, refugee camp or bútottu fuain suain dóre de asé job dibolla hoiyé. Te ehón dekí de añára long term hísabe Bangladecor zin niki public ókkol asé tararó dabi dawa demand ókkol uçer. Toi jinis inore de asé crisis dhoóñr boinne. Inore de asé kengori añára hótom gorí fariyum, Rohingya refugee ókkol repatriation gorí wafes decót zodi foóñsai fari dóile tarar sóhi salamote. Toi añára repatriation goríbolla ziba November sailam, ibar mazé de asé NGO ókkolor torfóttu demand accíl. Iba voluntarily repatriation no ór buli tara dabi dawa ókkol goijjíl. Endilla hodún crisis. Toi ehón tarare kengori yore de asé mosala in hól gorí faribo, joldittú joldi yián de asé beggúnottú de asé ikke interest diya foribo en hoiyé. Amerikar mazé asé de Rohingyar zin leadership de, de Rohingyar de asé activist ókkol, Rohingyar advocacy group, tara beggúne de asé Amerikar mazé, Amerika Washington DC mazé zin niki Bormar opposite or mazé loredde de asé, Bormar de asé party ókkol asé. Ere bútore Kachin, Shan, héndilla Karen, zin asé eriya, tara to beggún loi miliyore Amerikar mazé tara uggúa de asé conference goijjé, conference ibar mazé hár zat ókkol de asé házir accíl, ere bútore Rohingyar activist ókkol házir accíl, tarar torfóttu Amerikar de asé government ore de asé tara mani zor diyore dabi diye de ki buli hoile Rohingyar issue joldittú joldi hótom goró, Rohingyar de asé citizenship guarantee goró, Rohingyar ze zulum genocide goró, genocide joldi bon goró, ar de asé Rohingya koumore zulum goijjé de, zulum goróiya ókkol de tara asó, tarare de asé ICC mazé tuliyore tarare furafuri mukammal saza, zeddúr zulum goijjé eddúror saza tarare dibolla buli tarar torfóttu aroz goijjé. Ere bútore Amerikar mazé asé de, de asé Rohingyar activist MP U Chwe Maung Farmer, Burma USDP r MP U Chwe Maung, baade de asé Shaukat Ali, baade de asé aró oinno oinno leader ókkol házir accíl. Ere bútore civil rights movement or U Tin Oo, endilla aró leader ókkol házir accíl. Toi onorare de asé Rohingya koume zanibolla, Rohingya koume buzi faribolla, Rohingya koumor advocacy group ókkole de asé zaga zaga kengori advocacy gorer, yián onora zanibolla. Ar de asé Washington DC mazé ziba niki Nobel 2019 ot de asé United States Amerikar torfóttu de asé award goijjé, awarded goijjé de ziba niki Razia Sultana, iba de asé házir accíl. Hár koume de asé Rohingyar issue re tara highlight gorí dahár. 13 March goto hailla Malaysia mazé asé de ziba Sharifa Shakira ibare America State Department or torfóttu ibare de asé award diye. Amerikar de asé State Department ottu award olla nomination goijjé de tolla ibare de asé Amerikar ambassador ziba Kuala Lumpur mazé asé Malaysiar, ibare de asé awarded goijjé. Ibare de asé ekkán certificate diye, ziyán certificate, ziyán de asé donor certificate, certificate of donors, donor certificate hísabe ekkán certificate diye. Toi iba de asé uggúa mani kamiyabi maiyafuain hoiyóre de asé ibare de asé tara select goijjé en hoó. Iba mehennoti ar de asé kucíci, kamiyabi, Rohingyar de asé improvement olla bála baf óiya, hér bútore saát accíl de Rohingyar de asé Malaysiar de asé ziba niki human right organization or ziba niki activist ar de asé leadership de de Malaysiar mazé, ziba Mister Jafar Ahmad Abdul Ghani, iba de asé házir accíl. íba dase, ére dase attendance hísabe dase accíl, ar íba cámil accíl. Toi bála adda dase bura Malaysia Rohingya ókkolor uore dase, alhamdulillah dase ham ókkol gorí za foribó, tarar zorurotor jiníc ore dase highlight gorí deháiye hoódde yíanore zana giyé hísabe onorár muúntu yíanore tuli dóijji de. Toi hás gorí dase bála active role kéladde, ki role hísabe Rohingya refugee ókkolor, Rohingyar dase zulum háiya mozlum koumor dase hamore muúmikká loi zadde, tarare añára dase fura Rohingyattu support goron sa, tarare dase support goríyore muúmikká dinottú dine tarare aró torki gorí fare de hamore Rohingyar héndilla gorí don sa, yían dase añíyo aros gorír, onorá beggúne dase motafek goríba buli acá gorír.